Tyhini malume. Tyhini. Njani? Kunjani ke? Hayi, kuhle man. Kuhle, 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 kuhle. Mntaka sisi, kunjani ku? Akho nto malume man. Eh, Kodwa akho nto intle ncam. Eh, hayi bo. Akho nto intle ncam malume. Le nto uba ndivuke ekuseni ngekahambi kuba ndikwazi uyindoda exakekileyo. Nangoku mtshana bendithi nje mandenze izinto zikamalumekazi wakho ndizawuhamba. Utheni wandothusa kangaka mntaka sisi? Eh. Malume. Tyhini. Hayi mtshana, Andiyazi uyabona nje ndingayiqala ngaphi le nto. Kwenzeka ntoni? Sundothusa fondini, ndihleli kundazi uba ndingulo mntu wempilo. Kodwa malume into engakucelayo undenzele yona undigcinele abantwana. Hayi, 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 ngeke, ngeke mntakasisi, ayikho le nto uyithethayo. Bagcinelwa abantwana, kwenzeka ntoni? Ubathande malume futhi ubaphathe kakuhle. Ngoba kutheni? Ngoba kutheni? Endaweni yoba ibe nguwe ogcina abazala bakho, ibe nguwe, ibe ndim ngozogcina abantwana bakho? Hayi, hayi, hayi mtshana, hayi. Kahle kahle malume ingxaki lapha. Kwaye ankela kule nto endizakuxela yona, ndicela undenzele ibenye ungandibuzi de ndigqibe ukukucacisela Tyhini. kwenzeka ntoni. Hayi bo. Hayi mtshana. Kwenzeka ntoni mtshana kahle kahle? Khawundixelele, khoyeka uba ungena ngapha nangapha. Yho, malume ndigezelwa ngumfazi apha malume. Tyhini madoda. Engathi ulungile nje lo mntwana. Akugezi wena kodwa mtshana. Hayi, akaqalanga kokuqala ulunga malume. Ingathi uphuma kwikhaya elirayithi nje lo mntwana elilungileyo. Malume akho nto intle malume. Tyhini. Cela undigcinele abantwana bam. Hayi mtshana, hayi, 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 hayi. Xa uthi lo mfazi uyakugezela, bukade uthuleleni ixesha elingaka? Umfazi wam malume uyajitha malume. Tyhini. Bendikade ndisithi ixesha elonke uzawutshintsha. Hayi bo. Kodwa ndibona ixesha uba liyahamba, unkosikazi akatshintshi. Hayi, hayi mtshana, hayi mtshana. Kaloku mna abamelwane susuka yile nto mntana, mtshana kaloku umthethethe mtshana. Hayi, hayi mtshana, mtshana, hayi mtshana. Awunguye umntu, hayi man, hayi, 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 hayi. Akukho nto ndicamkela ngathi kubona abantwana bekhala. Mtshana, hayi mtshana, mtshana. Tata, Into kwenzeka indoda ntoni? ayikhali mtshana. Andiyazi le nto ifikelwa ngumtshana apha nkosikazi. Andiyazi. Le nto uthi esandixela, ubuthulele ntoni wena mtshana kanti? Kwenzeka ntoni? Mamela ke mntana, mamela. Hayi bo. Indoda zange ndayibona ikhala. Ingakhala indoda, inkulu into eyenzeka. Eyona nto indibethayo apha kumtshana, umtshana uthi gqine into engaka ekubeni bethule banedlula apha. Mtshana, kuyintoni ingxaki? Kwenzeke ntoni kanti mntanam? Khawuthethe mntakasisi, sikhona nankumalume wakho, ndikhona ndinguyelo. Hayi, Ngeke, hayi, ngeke, mtshana, ngeke, hayi, ngeke mtshana. sukhala mntanam. Tyhini, sukhala. madoda. Kaloku mntanam sithembe wena, nakwelini ikhaya sithembeni. Yini, yini, Hayi, yini mtshana, ndincoma. hayi, mtshana, hayi, mtshana, Kwenzeka hayi, mtshana. ntoni? Lo mfazi ndatshata yena uyanditshithela kwaye akasandihloniphi. Asibizawuthiwani into enje? Mamela ke mntanam. Tyhini. Ndizawuke ndithethe naye, funa ndike ndithethe naye ke myenam. Ke ndibone uba kwenzeka ntoni. Umtshato zange ke ndiwubone ubhidlika ngolu hlobo. Ube bezekwa ngoko mtshana. Kwaye mna malume ndisithathile isigqibo. Hayi, yima, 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 yima. Andisamfuni lo mfazi. Mtshana, Yima, awuzuthatha yima kaloku, sigqibo mntana, kaloku, yima. awuzuthatha sigqibo. Kukhona abantwana tata kuyo yonke le nto. Kufuna kuhlalwe phantsi sukhala mntanam. Ndizawuya phaa kunosakhe. Lelwe lizwi apha. Ndizawuya Hayi, phaa kunosakhe. Ndifuna mntanam. ndigcine abantwana bam. Hayi, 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 hayi. ayiyo Mtshana. Mna ndizazibulala. Mntakasisi, mntakasisi, ayenziwa le nto Ayililo ufuna uyenza. ixesha loba uzibulale ngoku, leloba uqine ube yindoda mntanam. Hayi, Okokuqala hayi, awunofa uzibulale ushiye abantwana ngenxa yomfazi. Kaloku kwedini. Usemncinci kakhulu mntanam, usemncinci Tyhini, kakhulu, madoda. awunozibulalela umphefumlo womnye umntu. Ewe, mxelele. Ukwazi. Abantwana aba bakho ubasebenzele, uyazibona uba umhle kanjani umzi wakho wakhile, abantwana bakho Xa bayafunda. ubuthuleleni, uthuleleni. Hayi tata, kaloku le nto akululanga, inzima le nto ithethwa ngulo mntwana. Uthini ngabantwana bakhe? Kodwa ke kaloku ayilulanga uba Uthini apha ngamzi layithetha. wakhe leyo? Hayi, yiyona nto fanele uba siyayityala apha Hayi kuye man, ke. hayi man, hayi, hayi, hayi. Mntanam, Tyhini. ukuzibulala ayisiso isisombululo. Sibalo uyakuya kule ndoda fondini, qina. Qina. Tyhini. Qina, usisi kulaa ndawo akuyo uthembe wena ubuzomkhulisela ukuthi Tyhini. lo mntana lo mtshakazi. Sukumlinga umnike amandla oba akubone uba wena ubhetyebhetye. Uba uwamamele la mazwi, ube uwamamele la Suba mazwi. bhetyebhetye. Tyhini, madoda. Njengendoda. Ha. Ndizawudibana naye lo mtshakazi mna lingatshonanga elanamhlanje. Uyandiva mtshana? Ndiyakuva malumekazi. Ungakulinge Qina yikhuphe kwedini, engqondweni qina. eyoba wazibulala. Malumekazi, ndicela nindithembise nenze isibhambathiso. Kanti Uba xa ndiya kulaa mzi wam lo mfazi uzawuthetha naye. Ngoba mna ndikhathele ungathi udelelwa ndidelelwa ngabakhelwane wam ngomakhelwane. Kulungile mtshana mna. Nale ndoda nomalume ajola wakho. nayo imane indihleka kwezi thaveni. Hayi, khululeka Mtshana, mtshana. mtshana. Iphelile loo nto isukela Ifikelele ngoku. ezandleni zabazali bakho ngoku. Uyabona tata? Xa ifikelele Le nto, kuthi. Ndiyacela lo mntana ungamyeki ahambe yedwa, makahlale elapha kuwe kufutshane. Tyhini, madoda. Ndizozama ukuthetha nalo mtshakazi. Akayiyo kwangxaki laa mtshakazi. Tyhini. Akayongxaki. Ndizoyilungisa. Ngeke kaloku sifele ngumntana kasisi. Tyhini, emva Akakwazi. busebenze kangaka ndoda. Akakwazi. Angeke, ngeke Abantwana mtshanam. abangaka? Ngeke mntakasisi. Umzi ongaka? Andingeke ndiyivumele. Mntanam, sula ezi nyembezi sana lwam.